Bubagrano phano ang bo khibinani baidho. Bubagrano ang kuno din swngwi glak. Jodi Bubagra phano Tiprasani hamya khaisinai hwnkhe ang MLA yakarnani, montri yakarnani kebono swngla. Direct speaker ni thangbai ang joma rinai. Kebono kiriya hwnkhe, amono si kebono kiriya hino, takhurok bukhurok. Kebono kiriya mane omoya. O Agartala ni khoroksa gana asuk khaino, bini swkang khai kun sarangliya. Bo Tripura ni mukhyamantri, bini swkang ang kun sarangliya. Kiriya hwnkhe, jotono kiriya hwndi. नहीं हो रहा है। ये लोग Tebo se sajak sina, joto leader sakha ble, chini joto leader sakha, ani takhurok bukhurok, chwngbo kebono sejari kok sanani muchungya, chwng joto thansa khaiwi, o illegal immigrants, omono sujuk, o jorao, chini no chwng, omo hai, parthoikyo ni kok, vote ni rajniti ni kok sanai tongkha hwnkhe, wnglai glak. Phainai election o khai vote de sanai rak no. Hari illegal immigrants, illegal migrant ni kok, illegal migrants rok no chwng rwkhlainani kok ba. Boroni vote ni kok phaikha ba ro. Boroni election o norok vote manglak Tipra Motha ni leaders rok. Tamo kok amo? Tar mane norok tabuk vote ni bagwi de campaign khai tongkha. Abono chwng ma uansuknai takhurok bukhurok. Chwng tini oro kunu vote ni campaign ya, chwng tini oro chwng solidarity phunugo, Bubagrani logi tongo, thwiyasak Bubagrani logi tongnai chini leader rok sai kwlangkha, Bubagra je lama twi himo, a lama twino chwng himnai. Abono chwng joto Tiprasa rok sai kwlangnani muchungo. Amswk wngsithung joto lukurokno belai belai kheno hambai.